L'écrivain Julien Gracq, de son vrai nom Louis Poirier, est né en 1910 à Saint-Florent-le-Vieil. Il se fait connaître avec le rivage des Syrtes et surtout le spectaculaire refus de recevoir le prix Goncourt en 1951. Il quitte Paris pour finir ses jours ici, très éloigné des parades mondaines. Son ancienne demeure, léguée à la commune, accueille des écrivains et des artistes en résidence et elle est ouverte aux visites guidées. Je vous propose donc une petite promenade à Saint-Florent-le-Vieil avec, pour accompagner mes pas, quelques extraits de l'écrivain Julien Gracq. Extrait. Jeux d'enfants. Quand je passe dans les rues de Saint-Florent ou quand je me promène sur les bords de Loire, je m'étonne de l'absence de jeux et de cris d'enfants, là où, à 8, à 10 ans, nos bandes menaient leur train sur le quai et le long des buissons de la rive. À cette époque, on construisait des épis noyers, de la Loire navigable. Des hautes piles de claies, de châtaigniers s'entassaient sur la cale. Le grand jeu était d'y grimper et de sauter sur le pavé du quai de la plus grande hauteur possible. Dans les fourrés d'orties et de ronces qui s'accotent au mur des jardins du bord de l'eau, nous construisions des cabanes clairionnées de branches de frêne. Rien n'était gai comme de se tenir tapis là, à 3 ou 4, loin des maisons adultes, pendant que l'averse battait les branches et que du toit de brindilles, une à une, les gouttes nous coulaient dans le cou. En bateau sur le fleuve. Quand on me permit de conduire le bateau, le dédale des petites îles feuillues que les atterrissements de la Loire allongeaient à la queue de l'île Batailleuse devint notre repère. Là où s'étend maintenant un champ labouré, il y avait des igarapés boueux entre les saules, des îlots vierges, larges de quelques mètres, envahis de roseaux et d'aunes, ou robinsonnés à loisir. J'ai encore à l'oreille le bruit espacé, plat et liquide des avirons quand nous glissions en froissant les branches le long de ces marigots tapissés de vases. À travers les feuilles, on apercevait le haut clocher du mont Glaude, d'où tombaient les heures. Un coin d'Amazonie ou de Louisiane s'embusquait là, intact, le long d'une centaine de mètres, à peine, mais suffisant pour l'imagination. Les laveuses de Saint-Florent. Le film La Belle et la Bête et la séquence où les sœurs de Belle étendent les draps, tout d'un coup, rappellent à moi, du fond de mon enfance, la lessive, espèce d'états généraux domestiques où 2 fois par an, à côté de notre bonne, de celle de mon grand-père et de ma tante, se rassemblaient le banc et l'arrière-banc des laveuses, la mère Piton, la mère Huchon, la mère Auro, Soulis de commère en coiffe à la langue affilée, qui établissaient pour 2 jours au bord de la Loire leur boîte garnie de paille, où elles lavaient à genoux, meurtrissant le linge sur une planche à grands coups de leur battoir sonore. Ensuite, on étendait au bord de l'eau, au-dessus du lait de prairies étroits qui longent la Loire, sur 200 mètres de fil de fer accrochés aux perches municipales. Ma taille d'enfant brusquement ressuscite du souvenir de la gifle rugueuse et glaciale que je recevais au passage du bout, pendant des draps mouillés.
L'île Batailleuse. Aspect paradisiaque de la terre cultivée dans l'île Batailleuse, les cultures mêmes semblent l'objet d'un choix décoratif. Plantes luxuriantes à haute tige, maïs, tabac, osier, chanvre, dont les petites futaies vertes secouent dans le vent l'odeur grisante, entêtante. Toute une flore étrange cuirasse les berges, dont les crues ont dû charrier jusqu'ici les graines depuis les sucs d'Auvergne et les pentes du Valais. Et partout, en rangées, en carrés massifs de loin visibles par-dessus le moutonnement des têtards, une belle voiture franchissante des peupliers, leur merveilleux flamboiement d'octobre qui fait de toute l'île un paysage de Gauguin, et qui sème à la volée, sur les prairies sèches, la claire monnaie jaune des petites feuilles en as de carreau. Le pont de la Vallée, le plus bel aspect arborescent des rives de la Loire de Saint-Florent, je le découvre le long de l'île Batailleuse, en amont du pont de Vallée. Une grise et haute fourrure de saule mousseuse et continue, doublée immédiatement en arrière par une muraille de peupliers. Le saule trempe aux eaux brumeuses et les maris aux berges aussi doucement que le petit gris bordant la peau nue. Le peuplier en arrière déploie sa voilure haute avec cet air noble et sourcilleux qu'il a de naviguer toujours par fil d'escadre. L'arbre de l'air et l'arbre de l'eau s'apparient et se conjuguent sur cette lisière tendre, et le soir d'été qui embrume légèrement et qui lie cette gamme éteinte des verts fait de ce coude de la Loire, à s'y méprendre, un bord de fleuve de Marquet. La maison. Il y eut encore un moment de parfait silence, puis, lentement, précautionneusement, aussi clandestine que le coin d'une lettre secrète qui se glisse sous une porte, quelque chose dépassa du balcon sous le bord surplombant du store. Plus nue et encore plus secrète que les pieds nus, la masse ondée, prodiguée, fabuleuse, déployait comme une draperie d'une longue chevelure blonde, la chevelure défaite d'une femme. Je vais terminer cette petite vidéo avec un moment historique où une colonne est dressée haut de la ville de Saint-Florent-le-Vieil pour commémorer le passage de l'armée vendéenne le 18 octobre 1793. En espérant que cette petite promenade vous a donné envie de faire quelques pas à Saint-Florent-le-Vieil, je vous souhaite une très belle fin de journée.